Маленькие трагедии на большой сцене, зӕгъгӕ, хӕдахуыр театрты регионалон конкурс байгом Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Ӕркаст ӕрбангом кодта Цӕгат Кавказы республикӕты астаивадон къорды Дагестаны, Кӕсӕг-Балхъары, Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Мӕздӕджы театртӕ адӕмы размӕ рахӕсдзысты Пушкины пьесӕты цикл «Маленькие трагедии»-йы цыппар уацмысы. Уырыссаг академион театры сценӕйыл равдисдзысты спектакльтӕ «Пир во время чумы», «Каменный гость», «Моцарт и Сальери», «Скупой рыцарь». Декабры сын аргъ скӕндзысты жюрийы уӕнгтӕ. Лауреатты адих кӕндзысты авд номинацимӕ гӕсгӕ. Актертӕ ма архайдзысты дӕсныйад уӕлдӕргӕнӕн ахуырты дӕр. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ фестиваль арӕзт ӕрцыд фонд культурных инициативы ӕххуысӕй. Пир во время чумы. Мы представим ее в нашей трактовке. Немного музыкальный спектакль будет. Там он по содержанию сам содержит несколько песен, как бы написанных, слова написаны именно Пушкиным, но мы его еще более разнообразили и в своей трактовке хотим показать на суд жюри и на суд зрителя.